Halo guys, ini adalah teknik untuk mencairkan atau membuang gumpalan es pada kulkas ya guys. Es pada kulkas itu memang kadang cukup mengganggu ya. Nah, untuk itu, untuk membersihkannya agar jangan sampai salah, jangan dicongkel. Kalau dicongkel pakai garpu makan atau sendok ataupun pisau, itu berbahaya, bisa melukai lapisan-lapisannya ini guys. Kalau menurut aku sih ada teknik sederhana. Kita menggunakan bantuan kipas guys, seperti ini. Nah, pertama-tama arus listriknya harus kita putus dulu atau cabut kabel di stop kontak kulkasnya. Keluarkan segala isi kulkas agar tidak mengganggu pekerjaan. Nah, terus tiup menggunakan kipas guys, maka perlahan gumpalan es itu akan mencair, menetes seperti itu guys ya. Atau lebih cepatnya bisa disiapin semangkuk air hangat ya. Air hangat itu ditempatin mangkuk, baik yang dari besi ataupun mangkuk-mangkuk kaca, itu yang penting aman dipegang, terus dimasukkan ke dalam sini itu, agar uap dari air panas itu membantu mempercepat melelehkan es yang ada pada freezer ya. Ini karena sudah lama nggak pernah saya bersihkan, nggak ada waktu, baru hari ini saya ada waktu luang, jadi saya coba kembali memperlihatkan cara membersihkan freezer kulkas yang dipenuhi es batu atau gumpalan es. Jangan pernah dicongkel ya, kasihan kulkasnya sampai bocor. Di samping kasihan juga susah diperbaiki. Kalau dengan cara begini memang memerlukan waktu yang cukup lama, akan tetapi aman untuk kulkasnya sendiri dan untuk kita sendiri pun aman. Nah, jadi seperti itu guys, kelihatan tetesan-tetesan air dari gumpalan es tersebut. Mungkin masih perlu beberapa waktu, jadi mungkin video ini saya buat tidak sampai selesai ya guys. Tapi kalau memang kalian itu mau mencoba, silahkan. Seperti cara saya tadi sampaikan, ingat cabut dulu kabel listrik dari stop kontak atau dari steker, dan keluarkan seluruh isi-isi yang lain. Udah ada sayur, buah atau apa dari dalam kulkas, biar bersih, biar aman kerjanya. Setelah itu baru ditaruh air hangat dalam mangkok ataupun langsung ditiup pakai kipas ini aja guys. Memang perlu waktu agak lama. Ini kipasnya yang ngeblur. Nah, itu kipasnya saya tiupkan ke dalam seperti ini. Nah, itu makin lama makin banyak menetes. Oke guys, mungkin segitu aja dulu video untuk membersihkan es batu dari dalam kulkas. Semoga pengalaman saya ini bisa membantu teman-teman yang lain. Terima kasih sudah menonton. Selamat siang.